bedo di mabua jando, tala aja tua sayang tipe. Panjang denai tujuan kali liang, ba acaro marabuino, dan paika tukang tanuang, nyobari lumi do kantang, dan tanyo apa waratinya. Konda manurui denai nan datang, ondeh ma tujuan hari tujuan malam, dan menangi dalam rimbo tengah malam pukul 2, dan mandi jo air bungo di sarayo adia katibo, damam mala denai jadinyo. Tujuan hari tujuan malam, dan menangi dalam rimbo, dan abang kayu di rimbo, rabanyo kapara duo, yo bedo